Meie teekonna viimases osas uurime, millised elamistingimused ootavad põgenike ees erinevates Euroopa riikides. Ei ole päris selline võib-olla Sheratoni hotell, aga täitsa, ütleme, mõistlikult saab ära elatud. Kuhu hakatakse saabuvaid pagulasi majutama Eestis? Meil on palliväljak, jalgpalli mängida, meil on võrkpalliplats. Kas põgenikud suudavad integreeruda? Semmoinen tööminen halvan, kui autetaan Suomi vanhemat ja kaikki Suomessa. Mida arvavad põgenike kriisist välismaal elavad eestlased? Muidugi enamik tahavad aidata. Ning milline on Euroopa tulevik? Usun, et me oleme sellise üsna pika konflikti alguses. Põgenike sihtriik number 1 on endiselt Saksamaa. Viimastel andmetel saabus möödunud aastal Saksamaale üle 1 miljoni varjupaiga taotleja. Mis saab neist aga siis, kui piir unelmate riike on ületatud, sõrmejäljed registreeritud ja varjupaiga taotlus sisse antud? Me sõidame Müncheni lähedal asuvasse väikelinna, et näha, millist elu varjupaiga taotlejad seal tegelikult elavad. Since 1.5 years, we have a container village for about 50 refugees who live there, and we try to integrate them into the social life of our village. How has it worked? Well, for example, there's some of the boys are playing football with the local football team, and we have families with children. One of the boys is going to school. Some of the children are in the kindergarten. We don't have really problems with them. Sometimes they say it's a bit noisy, and sometimes there is people who complain that they go cycling in the night without having a light on the bicycle. So it's a bit difficult to see the black people in black dress without a light. But anything else, I think, works without problems. See siin on pagulastele mõeldud konteinerküla Lõuna-Saksamaal Müncheni lähistel pisikeses Schwabhauseni linnakeses. Siin elab 50 inimest, põhiliselt Aafrikast, peamiselt meesterahvad, aga mõned naised ja ka pisikesed lapsed, nagu näiteks pisike Edwin siin, kes väga-väga tahtis mulle sülle tulla. When they come to Germany, they come to a central place where they are registered, and then the government sends them to different places in Bavaria. They don't really know where they are coming, and we didn't know who was coming to our place. So one day they just arrived here. Me kohtume konteinerkülas elava Somaalia põgeniku Ahmediga ning küsime, millist elu keset põldu asuvates ehituskonteinerites elatakse. Before 1 year ago, I'm married. My wife, she's going in Sweden. Just I'm waiting my wife. Because this time I'm alone. I want my wife. I want my baby. I can't live in Germany. 20-aastase Ahmedi abikaasa varjupaiga taotlus sai pool aastat tagasi negatiivse otsuse ning naine oli sunnitud Saksamaalt lahkuma. Sealt suundus ta edasi Rootsi, kus ta sünnitas nende ühise poja. Naise juurde mees aga minna ei saa, sest Saksamaalt ei tohi ta lahkuda enne varjupaiga otsust. Oma 4-6 poega on Ahmed näinud ainult foto pealt. I'm waiting 1 year. Why? Only I'm playing football. I'm watching TV.
eating enough. I need a life. I don't have a life. Why? I'm waiting document. There's too many of them in the moment, and so it takes up to 2 or 3 years until they finally get a result of their asylum. October 2014, I'm coming in here. Nobody talk to me. Why? I'm waiting interview, I'm waiting document. Just, I'm waiting life. Mida rohkem saabub Saksamaale põgenikke, seda aeglasemaks muutub varjupaiga taotluste läbivaatamise protsess. See aga tähendab Ahmedile ja sadadele tuhandetele teistele temasugustele lõputut ootamist, lahusolekut oma lähedastest ja oma noore elu edasi lükkamist. As long as they don't have work, they hang around and say, we want to work, give us something to do, we need something to do, we can't sit around all day long. This is the main problem, I think. After, I think, 3 months, they get a work permit, but it's a bit difficult. You always have to prove that not a German man can do this work, and then you can hire this refugee. But some of them have work, some of them are working in a bakery or for the community. Saksamaa ja paljude teiste Euroopa Liidu riikide seadusandlus on teinud varjupaiga taotlejate tööle võtmise nii keeruliseks, et tööandjatel on tiheda bürokraatia kadalipu läbimise asemel lihtsam neid tööle mitte võtta. Nii ei jäägi varjupaiga taotlejatel muud üle, kui päevad läbi põllu peal näiteks jalgpalli taguda. Ometi pole päris kõigil põgenikel ühesugune saatus. Samuti Somaaliast pärit Abdurrahman, kes on Saksamaal viibinud 1 aasta, näeb oma olevikku palju rõõmsamates värvides. What do you think of the German language? Sprichst du Deutsch? Ich kann Deutsch ein bisschen. Ja, jetzt ist besser. Ist kein Problem. Ich kann so viel Deutsch, weil ich habe so viele Freunde von Deutschland. Und das ist wie so, ich kann Deutsch reden. Very good. I mean, and you learned that in how many months? Well, the first 5 months, it was surprising, this language. I was looking at the people like this, and it was funny. But after I start to learn, and I have some girlfriend from Germany, yeah, and that's why she learned me too much. And all people coming to my room, the health crisis, the private health coming always to learn us. And then now I start school. It's like I'm like a Germany. I can't talk too much now Dutch. Where do you study? I study in after 2 stations from here, in Dachau, and I study school now. I finished the first years, and I'm second years, and I start to arbeite. I start to work. Yeah, it's not like really work, but I learn how to walk, and it's electricity. They learn me Dutch, the language, and they learn me something. Yeah, like what we do in Germany. You can do, you can put this, you can do this, you can go in this way, and yeah, it's very happy. Thanks, Germany. Paraku on selles ja paljudes teistes ümberkaudsetes põhja-aafriklaste konteinerkülades Abdurrahman pigem erand kui reegel. Aastate pikkused dokumendi järjekorrad, keelebarjäär ning liiga vähene tööhõive võimalus muudavad täistööjõus põgenike massi ühiskonnale kasutuks koormaks. Ja seda mitte nende endi valikul, vaid euroriikide suutmatuse tõttu nii suure põgenike hulgaga toime tulla. It was thought they will stay here for 2 years, but now we realize it will be much more than 2 years. We have to keep those containers. And they're heated, it's not quite like normal house, but it's quite comfortable. Niimoodi me siis joomegi siis teed. Abdurrahmani ja Ahmediga siin konteinerkülas ja tegelikult on need olud täiesti selles okei, et siin on enam puhas, siin on üsna soe, isegi nii soe, et akne toitakse hetkel lahti. Ei ole päris selline võibolla Sheratoni hotell, aga täitsa ütleme mõistlikult saab ära elatud. Usun, et ka siis, kui siin on 10 miinuskraadi väljas. Kuigi elutingimused vastavad siin hädavajalikele normidele, pole aastaid kestev tähtajatu ootamine põllupealses ehitussoojakus kommuuni elu elades kindlasti see, mida mõni väikeste lastega ema või oma pere luua soovib noormees elult ja tulevikult ootab. So they're coming to the city hall and asking for new apartments. Yeah, sure, they ask us, but we don't have very much in the moment.
But we're really looking forward to maybe build some simple houses. Because this cannot be a solution for years. No. Ajutise lahendusena välja käidud ehitussoojakute tähtajatu püsimine ja juurdekasv on muutnud mõtlikuks ka väikelinna elanikud, kelle seast leiame ka kaks eestlast. Ligi 20 aastat Saksamaal elanud Kaie ja Henri. Ma olen mitme vana inimese käest kuulnud, et sellised vanemad pensionärid, naised, kes üksi elavad, neil on hirm, et nende juurde hakkab riik lihtsalt inimesi samamoodi paigutama. Kas see, et neid siin nad kardavad, et need korteritesse paigutatakse, on selle nagu hirmul nagu põhi all või tehakse niimoodi? Või? Peale teist maailmasõda see oli ja nüüd on samamoodi juba suured büroohuuned ja kõik need nagu riik käskis need üürile anda. Nii et järgmine lükke on ju siis, et erainimesed. Kuigi Henri ja Kaie tunnistavad mõlemad, et antud juhul on tegu vaid vanema generatsiooni utoopilise hirmuga, millel mingit reaalset alust pole, teeb neid murelikuks hoopis see, et Saksamaal puudub võimalus oma põgenike teemalistest hirmudest avalikult rääkida. Ja töökaaslased just ütlevad, et sa ei või ju midagi öelda, et siin temeldatakse sind kohe natsiks. Aga kui töökaaslane ütleb, et ta emal on hirm, et sinna korterisse paigutatakse kedagi, aga ta ei või seda niimoodi kõvasti kellegi öelda. See ei ole ilus, sest see Hitleri Dritte Reich, see saatus ripub neil nii taga ja küljes ja sellepärast ei uleta mitte midagi öelda. Ega ei saa öelda, et ma ei salli seda olukorda, sest et siis võidakse seda sinu vastu kasutada ja võidakse öelda, et jah, sul on mõtlemine teise maailmasõja aegsest juutide hävitamised, koonduslaagrid, me oleme ise siit Dachaust, eks ole, Dachaus on väga kuulus inimeste kogumispunkt, et minevik on valus, on teemasid, mida ei taheta kõvasti rääkida. Olles nüüd 20 aastat siin Saksamaal elanud, kuidas teile selline Eestis toimuv debatt tundub või jälgite seda üldse? Jah, ma jälgin seda, jah. Ja jälgin seda ka ja see on arvuväärne. Paari inimese pärast barrikaadidele minna, et see on selline postkommunistlik suhtumine, nagu, et kui me 50 aastat Vene okkupatsiooni üle elasime ja eestlasteks suutsime jääda, siis näpude või peoteie teist nahavärvi inimeste pärast ikka on need eestlased kuskil. So what is the future of all these people around here? This may be a problem because when they get the right to stay here, they need living, they need a place to live, they need an apartment or a house, and it's a very difficult situation. In Bavaria there's not much space for people, so we think about building houses that can be financed, that are not too expensive for those people, but this will be a problem. Kas Saksamaal tekkinud keerulisel olukorral on linnapea arvates ka hea lahendus? The European community should stick together and not only send all the refugees to Germany. They arrive in Greece and Italy and they send them to the north and they arrive in Germany. We say welcome and everybody else says no, we don't want them. Like England, they want to take a few thousand, which is nothing. And so it's in the moment it's a bit too much for Germany. Tõenäoliselt saab vägeva kodust vajupaiga taotlejate keskus. Islami jama on ikka hirmus. Kui pehme maitse. Vastavalt rahvusvahelisele kokkuleppele peab Eesti järgneva paari aasta jooksul vastu võtma ligi 550 pagulast. See on umbes 0,04% kõikidest möödunud aastal Euroopasse jõudnud põgenikest. Aga nende majutamine ei ole üheski Eesti omavalitsuses suuri rõõmuhiiskeid tekitanud. Lõpuks mõned tellimused siiski ministeeriumi lauale saabusid. 9 pagulaste majutuskeskuseks saab vägeva erihooldekodu Jõgevamaal, mis on praegu koduks 28 vaimupuudega inimesele. Tänane vägeva võimalus on, ütleme, et 6, aga nagu väga heal tahtmisel 10 varjupaiga taotlejat majutame ära. Me oleme teinud koosoleku, kus olen välja öelnud, et tulevikus
tõenäoliselt saab vägeva kodust varjupaigataotlejate keskus. Ja kui te küsite emotsioone, siis nii nagu tavaühiskonnas esialgu oli seinast seina. No, mulje jäi pigem, et olid natukene vastu. Aga kui lahti rääkida varjupaigataotlejate vajadused ja ära rääkida, kes nad on ja kust nad tulevad, siis enamus saab sellest ilusti aru, et jah, neil on ka vaja elada. Vägeval ja temaga piirnevas Selli külas elab kokku alla 100 elaniku. Lähim pood jääb siit 10 kilomeetri taha. Lähim haiglaaga üle 20 kilomeetri kaugusele Jõgevale. Meil on palliväljak, jalgpalli mängida, meil on võrkpalliplats, jalutamine, kepikõnd. Vald on organiseerinud transporti Kurem ujulasse, saab ujuma minna. Tegevusi leidub, kes tahab, see leiab. Eks siis, kui vägevale majutatakse selliseid lapsi, emasid lastega, kellel oleks vaja esialgu Eestis elamiseks vaiksemat piirkonda, siis tundub, et vägev ongi selline vaikne piirkond, kus alustada ja harjuda Eestiga. No, siin muusikakeskus on, arvuti on, telekas on ja siis on mul raamatud siin ja oma lemmikmängu asjad ja no nagu kogun raamatuid ka. Vaata film väga palju ja. Jah. Filmi vaataja olen ka ma, jah. Siit on vahest ka metsloomad liiguvad ja. Aha, kes siin liiguvad? Kudrad olen näinud ja kitsesid ja. Milline saatus ootab aga neid 28 erivajadusega inimest, kes vägeva hooldekodu praegu oma koduks peavad? Täna me kliente siit otseselt välja ei aja, vaid kliendid liiguvad omal vabal tahtel, kas siis oma kodukanti või mõnda teise linna, kus ta sooviks elada, või leiame meie pakkuda mingisugust üksust, kus on ka nii-öelda teenustele lähemale, kus ta saaks oma aktiivsemat elu elada. Ants on lõpetanud Astangu kutse- ja rehabilitatsiooni keskuse. Kutselt on tegelikult kondiiter või pagar. Pagar. Ja nüüd avaneb tal varsti võimalus elama minna Lasnamäele ja sukelduda nii-öelda avatud tööturule. Ja. Millal sa lähed siis Tallinnasse? No, ma ei tea nüüd täpselt, kas äkki selle aasta sees või järgmise aasta alguses. Aha. Siin on midagi väga viltu, kui lõhutakse ära see niisugune süsteem, mis töötab korralikult praegu. Ja viiakse nemad kusagile niivisi niisugused abitud inimesed, noh, erinevasse kohta. Ja nad peavad jälle otsast peale seal justkui alustama. Ja siia tuuakse pagulased. No loomulikult meil on ka mingi pagulaste eest hirm, see on ka päris selge, et räägitakse, et kõik neile tuleb sinna turvamees, eks ole. Seal tulevad videovalve või midagi niisugust, aga kes meid siis kaitseb? Ma ei taha nüüd öelda, et nad peaksid tulema siia ja ründama, aga kui ma vaatan seda sama meediat, kes räägib siin, et Lätis, Leedus inimesed seal ütlevad, et nad kõnnivad ringi, nad vaatavad akendest sisse. No kas teile meeldiks, kui mõned suured aknad, ma ei ole pidanud neid katma niivisi. Kui äkki siin keegi kõnnib minu see, ma ei oska tale seda seletada ka. Noh, inglise keelt kuigi palju räägin, kas nemad räägivad nii, et minust aru saada, ma ei tea ju. Vägeva külas ringi jalutades ja kohalikega jutuajades selgub aga kurb tõsiasi. Pea ainsad, kes pagulastele kaasa tunnevad, on kodust ära aetavad hooldekodu elanikud ise. No ma räägin seda vau, need mees, naine ja need lapsed. Kurrad mul hakkas pisarad minu nutma, kui ma need nägin. Aga ilusad naised, need noored, need. Ma olen kõige rohkem, mul on kahku, need väiksed lapsed on. Ma nägin, kus ka nüüd tulevad põgenud, sinna telki peab ööb nii külm. Mina arvan küll, kuidas tahavad elu muutas tulevad.
Pagulaste vastuvõtmise teema on tahes tahtmata eestlastele uus ning vajalik õigeaegne selgitustöö ja valitsuse poolne kommunikatsioon on kohati paraku jäänud lünklikuks. Selles mõttes ma mõistan, et kuna selle teemaga pole kunagi Eestis õieti tegeletud, seda pole peetud vajalikuks sellega tegeleda, siis nüüd, kui me korraga oleme silmitsi sellise olukorraga, siis tõepoolest see resoneerub väga tugevalt ja see loob mingisuguse uue reaalsuse, millega tuleb siis toime tulla. Aga jällegi, see ainult läbi inimese harimise ja läbi omade kogemuste sa jõuad sinna nii välja. I understand that Estonia and Latvia, these countries has a special situation because they have before been oppressed from Russian that have been occupying the country, and they have seen they have moving away the people from Estonia to other parts in Russia and all this. They have that in their heritage. They know about that because that's so fresh history for them. So in that way, the national sense is so strong in a young country like that. Da muss man sich fragen, wenn in meinem Land Krieg ist, wenn ich sterben könnte, würde ich meine Familie nehmen und versuchen, woanders zu überleben, oder würde ich da bleiben? Und das ist nichts anderes als das, was die Menschen machen. Sie versuchen nur zu überleben, eine bessere Zukunft für ihre Kinder zu finden, zu schaffen, und sie haben überhaupt keine bösen Absichten oder so. Teine pagulaste suhtes eesrindlik vald on Räpina. Ligi 5000 elanikuga omavalitsus Põlvamaal andis nõusoleku ühe pagulaspere vastuvõtmiseks. Ja eelistatult võiks olla tegu kristlasperega. Seisukoht on selline, et ma ei tea, ma nagu ei nimetakski probleemiks. Et kui vald on nii palju võimekas, siis see ühe pere võimalik juurde tulemine ei ole see probleem, mille ümber me peaks täna nüüd kõik tagajalgadel püsti olema ja kõvasti appi karjuma. Mis need probleemid ikka saavad olla? Muidugi siin lisanduvad nii-ütelda keelega seonduvad küsimused ja kõik, mis võib olla tõesti erineva kultuuri taustaga ja arusaamine võib olla kalendrist ja aastaaegadest. Ja eks me ikka siin loe, kuidas mujal maailmas millised probleeme on, aga olen kangesti oma loomult juba üldiselt selline optimist, arvan, et ka sellega me saame hakkama. Milline on aga see pagulasperekond, keda Räpina vald on nõus avasüli vastu võtma? Näiteks mina loodan, et Süüriast ei pruugi väga lisandudagi moslemeid, et kui nad tulevad veel nüüd kristliku poole pealt kristlikud inimesed, siis see on, jääb see moslemi asi, sest jah, see on ka minu jaoks veel vastamata küsimus, et kas suhtuda sellesse moslemi nüüd öelda, see on keerulisem asi, seda ühe sõnaga ütle. Kui aga selgub, et igast 10 pagulasperest koguni 9 on islamiusku, hakkab ka Räpinas idanema kahtlus. Teed, mis siis saab, kui tuleb 25 moslemit? 25? 25 meile esiteks ei tule. See on juba teine asi, kui 25 ja et neid ühte kohta panna, siis ma ütlen küll, et on juba probleemi moodi asi. Siis ta enam nii lihtne ei ole, nagu ma praegu räägin, kui 25 moslemit ühte kohta tulevad. Nõu, pagulaste vastu täitsa nõu. Miks? Ei taha neid sellised musulmaane. Segama meie Eesti segadus isegi on suur. Ma olen kristlane, sellepärast ma räägin. Aga kui tulevad Süüriast kristlased? Tämä on teine asi. Kristlased tulevad, ma vähemalt ei too seda jama siia sisse veel segadust. Islami jama on ikka hirmus. Meil on väga palju siin kaks suurt kirikut. Meil on siin kokku 7 kogudust. Ja me hoiame kohe ühte. Meie hoiame tõesti siin ühte. Meil on selline armastusosadus tulnud nüüd kristlaste. Nii et me väga palvetame tugevalt. Just nende asjade pärast. Ei kujuta ka hästi ette, et mingid tondid liiguvad ringi, kellest aru ei saa, kes ta on, mis ta on. Ja see on raske küsimus. Minul küll ei meeldiks. Kas sinul meeldiks? Eravooletus veel teemal. Miks sa oled mõelnud, et see sulle ei meeldiks? Või mis need argumentid on? Nad tulevad ju sellisest riikidest, mis esitavad ohtu meile. Sellised vägivastsed inimesed meil siia. Aga kui tuleb, ütleme, Räpina vallas ma saan aru umbes 5000 inimest, et kui tuleb selline, ütleme, üks perekond, ütleme selline ema, isa, kolm last, eks ole? Perekond tuleb siis maast küll nõus. Põhimõttel ei ole jälle sõdurid. Siis 25% neist on sõdurid.
Eesti põgenikepoliitika on olnud pideva tule all. Ühelt poolt seisab ühiskond tugevalt vastu Euroopa Liidu põgenike kvootidele. Ning teiselt poolt on ootamatult selgunud, et me ei suudagi leida endale vajaliku arvu pagulasi. Sest et neid, kes soostuks Eestisse elama asuma, ei ole sugugi nii palju. 500 refugees are what arrive in Germany in one hour. So and it does not really make any difference for Europe. It's just they want Estonia to take a symbolic part. And I'm not sure if that's a good idea. But in practice it will not change anything. Praegu on väga halvasti, et ühelt poolt Euroopa Liit ja konkreetselt Juncker suruvad pagulasi Eestisse. Eesti valitsus on nõus vastu, et ühiskond nii ja naa. Kus üles ma ei arva, et ühiskond on lõhestunud. Need, kes käivad seal tõrvikutega ja sõidavad, need on ikkagi vähemus. Nii siis ühelt poolt siia suunatakse inimesi. Ilma selleta, et siin oleks tegelikult neile vastuvõtmise. Aga teiselt poolt siia suunatakse inimesi, kes ei taha siia tulla. Nii et see on nagu topelt halb. Эти люди должны сами хотеть, желать приехать именно в Эстонию жить. Что ни в коем случае это будет большой ошибкой, если кого-то, скажем, какая-то комиссия принят решение, вот этих людей надо здесь, они должны жить. То есть нельзя ни в коем случае, потому что если так сделают, это подобно тому, как человека, не знаю, в какой-то фильтрационный лагерь поместили. Он не хочет, и, конечно же, если такой человек, как он сможет нормально жить? Он всегда будет думать, куда-то уйти отсюда. When there are no borders within the system, within the Schengen area anymore, they can still go wherever they want, and they will not stay in countries they don't like for a reason or another, and it will always be, I don't know, like this six or seven member states that most of these people are going to go because of their very generous social security system. Мы слышим, что многие арабы, например, беженцы хотят в Швеции, например, жить или в Германии хотят жить. Она сама говорит, это не только из-за того, что там социальная гарантия большая. А там, потому что причина, может быть, там уже ихние родственники там живут, ихние земляки там живут. То есть они помогут им легче устроиться, то есть им будет намного психологически легче адаптироваться, чем они приедут, например, один, например, арабская семья приедет в деревню, где нет никого, кто может, кто знает арабский язык, кто может им помочь. Конечно, им там будет трудно, намного труднее, чем, например, семье беженцев, например, жить в большом городе. Потому что здесь больше возможностей на работу устроиться, может быть легче детям выучить язык и так далее. Но Марван, это если так сесть, тебя писать контроль има, это когда я куда сойдет-то, я тейсекс. Siia võiks lubada ainult neid inimesi, kes on tugevasti motiveeritud nimelt olla Eestis, tunnevad huvi Eesti kultuuri, seal siin on, mille vastu huvi tunda, tahavad olla selle ühiskonna osa. Kuidas aga suhtuvad põgenike kriisi need noored, kes on juba pikalt elanud Eestist väljaspool ning näinud massiimmigratsiooni nii-öelda seest poolt? Eks see ole tõsi. Eks selle vastu ei saa vaielda, et miks nad näiteks Ungarisse ei jää või sealt edasi ei lähe Tšehhi ja Poola poole. Et eks ikka tullakse parema elu peale ja sellest ma saan aru. Kas see on õige või vale, on iga inimese enda otsustada. Et once again, et ise samasuguses olukorras olles, siis arvatavasti ma teeks midagi sarnast. Põhiline kontingent, kellega minu suhtlen, on üliõpilased. Muidugi enamik tahavad aidata ja üritavad ka omal moel nii-öelda selles projektis nii-öelda osa võtta. Projektis ma mõtlen siis aitamisprotsessis, et kas lähevad varjupaika appi või üritavad lastele keelt õpetada või mängida või midagi sellist lihtsalt, mida saab kohe nagu ära teha. Ometi tundub just nimelt Saksamaal ja Rootsis, et valitsuste põgenike poliitika on olnud kohati ehk liigagi lühinägelik. Et paljud inimesed on... No, ma arvan, et sa kasutasid sama sõna naiivsed, et see olukord, et selle peale ei vaadata nagu realistlikult, et selle tuleviku peale kuidagi ei mõelda võibolla nii palju kui peaks. Samas, et ma saan aru ka, et muidugi on kahju näha neid inimesi, kes seal rongijaamas istuvad ja nutavad ja oma peredega on tulnud, et muidugi tuleb neid aidata ja kõik, aga kuskil on piir ka ja ma arvan, et see on see, mis on nagu väga haihtunud praegu.
noh, eks see on jälle raske öelda selles olukorras, et millal sa lõpuks ütled, kellele sa siis lõpuks ütled ei, et me nüüd enam ei aita, et see on väga raske otsus muidugi vastu võtta. I think if we don't say stop now, this very minute, stop. We cannot take, Sweden has taken so many, we need to say stop, no more. Kui pöökinikud tulevad sojast, siis sina räägid, ei, nii palju ei võta mitte vastu, me paneme piiri kinni. Ma olen väga hea meel, enne pole seda teinud 44, kui meie tulime väikse paadiga üle see palli mere siia. Et enne pole räägid, oh, niid on tuunud 25 000, me rohkem vastu ei saa võtta niid, kui meie tulime 30 000 siis. Kyllä, mä tykkään suomen kieli, puhun suomen kieli ja kiinnostan Suomessa. You left your son to Mogadishu. Mogadishu. 10. Meie saate viimases osas külastame põhjanaabreid, kes on ilmselt kõigist Euroopa Liidu riikidest pagulastega kõige paremini hakkama saanud. Hoolimata suurest immigrantide arvust näib neil kontrolli all olevat nii põgenike registreerimine kui ka eitava vastuse saanud varjupaigataotlejate maalt välja saatmine. See siin on pagulaskeskus Oulu linna lähedal, mis peaks majutama 200 inimest. Aga viimase paari kuu jooksul on siia paigutatud enam kui 700 põgenikku, mis tähendab, et põhimõtteliselt need samad kutid seal peavad sisuliselt pead ja jalad koos siin eksisteerima. Ülerahvastatud pagulaskeskusest leiame eest Iraagi põgeniku Mohammedi, kes on lahkesti nõus meile sealseid olusid tutvustama. This side is for rooms for 6 persons and this side is for rooms for 2 persons. Okay. Yeah. And I live with like in a room for 6 persons. Okay. Yeah. So I can show you. This is the room that we live in. So are you making food here also? We make everything by ourselves, bread and food and something. Yeah. We do everything. And where is the kitchen or here is it? No. It's only stuff that we use inside the room. We have kitchens and we have bathrooms and we have place to wash our clothes and we are having good treatment from the people who work here and they are helping us and we have everything in here. We have like football, we can play football, we can play billiards and we have a gym. Mohammed, what do you think, how long will you stay here or what are your plans for the future? I think I'm staying here for a little bit more time because it's take a while to finish my documents and my things. Because you know, there's too much people in Finland, especially in this year. Soome saabus 2015. aastal tõepoolest rekordilised 50 000 varjupaigataotlejat. Kuidas nad Soomes end ära majandavad? Kust nad saavad riideid ja muud eluks vajalikku. Meie asiakkaathan saa vastaanottorahaa, millä he sitten itse ostaa tarvitsemansa ruoan ja vaatteet. Toki nyt kun on tullut paljon ihmisiä meille, niin ollaan tosi hyvin saatu lahjoituksina. Paikalliset ihmiset on halunnut auttaa ja myöskin vapaaehtoiset on osallistunut tähän arjen pyörittämiseen. Aika paljon täällä meillä, että siitä on ollut tietysti iso apu. Põhiline abi põgenikele tulebki punase risti kogumispunktide kaudu, kuhu kõik inimesed saavad tuua riideid ja tarbeesemeid, mida nad soovivad põgenikele annetada. Tuossa on tuollainen norjalainen villapaita, ihan käyttämätön, niin kyllä se varmaan on kauhean lämmin. Just. Koska ne Irakista tulevat ja ne ei joo. Tiedä, että tässä on kylmä. Ei tiedä, joo. Miten usein ne ihmiset tuovat vaatteita? Joka päivä. Joka päivä, joo. Ihan joka päivä. Välillä tulee isompia lähetyksiä. Esimerkiksi Vihreät, De Gröna-puolue, oli omalla toimistollaan kerännyt toivat tänne. Sitten saattaa olla Punaisen Ristin joku osasto järjestää keräykseen. Työpaikat yleensä. Täällä on tosi hyvää taudivaate. Miesten vaatteilla oli mitä tulee vähemmän. Miehet ilmeisesti käyttää vaatetta niin kauan. Me naiset ostetaan jatkuvasti uusia ja luovutaan vanhoista. Niin miesten vaatetta on vähän. Now this too, thick. Yes. So thick. Yes. And this. Yes. So thick. In Iraq, so hot. Maybe 45. The sun is a problem. Hot, but here it's so cold. There's a difference. It's the opposite. Külma kätte sattunud lõunamaalasi kimbutavad Põhjamaal aga ka haigused, millega nad pole kunagi varem kokku puuttunud. Tietysti saattaa olla, että kotimaassa on esimerkiksi
vähän erilaista sairastelua ollut, että täällä kun syksy tulee ja kylmät ilmat, niin flunssa voi tietenkin tuntua vähän kovemmalta kuin ehkä aikaisemmin. Ja se on yksi asia, mistä niin kuin ohjeistetaan, millä voi itse lääkitä tämmöistä kausiflunssaa ja mistä niitä lääkkeitä voi sitten hankkia. Kuigi enamik iraaklastest, kellega Oulu pagulaskeskuses kohtusime, olid Soome saabunud ühel ajal, on mõned neist teinud integreerumisprotsessis tõsise hüppe edasi. Kuinka see on näin, et sa puhud näin hyvin Suomea? Siis ma olen nüüd 10 kuukautta olen Soomessa. Kyllä ma tykkään suomen keeli, puhun suomen keeli ja kiinnostan Suomessa. Sen takia ma alvan oppi, eli nopeampi se suomen keeli. Mutta mikä sun niinku tulevaisuuden idea on, että mitä sä haluaisit tehdä? Siis ma haluan täällä Suomessa sama jotku pystyauto joku ihminen täällä Suomessa. Ja minä olen semmoinen ihminen, mä tykkään semmoinen ammatti tai semmoinen työ, minä haluan nyt kun autetaan Suomen vanhemmat ja kaikki Suomessa. Sada kilomeetrit lõunas Helsingi külje all Kirkkonummis asub aga suurim pagulaskeskus Soomes. Tegemist on endise koolitusasutusega, mis mahutab üle 500 inimese ning uusi tube valmib seal sisuliselt iga päev. Siin siis on nüüd üks pooleli olev tuba, mida muuses ka Eesti poisid aitavad ehitada. Siin ma näen on ilmselt mitte uued, aga kasutatud televiisorid maas ja terve hunnik puhteid retikuid ja linu ja patju ja mis meil on. Ja siis on ju sellised madratsid. Kõik on igeast vist. Ei ole häda kedagi, et täitsa selline viisakas ja puhas nagu siuke keskmine hotellituba. Kui Oulu keskusest võisime leida põhiliselt noori Iraagi mehi, siis siin ootab meid ees nii mõnigi keerulise saatusega somaallanna. My name is Hawa and I have one baby and I live in Mogadishu. I'm from Mogadishu. So I come to here about my life is very dangerous. That's why I live in Mogadishu to come here because I don't have any security in Mogadishu. But your son is also here. No. Ah, you left your son to Mogadishu. Okay. So right now, have you talked to your son? Do you know where is he? Have you been in contact with him? Yesterday I called that my neighbors. Then he say your son all the day, all the night he crying. He say I need my mom. Sorry. Yeah, no problem. I guess it was really, really hard to leave the child there. Yeah. Lahutatud perekonnad, isad, emad ja lapsed eri riikides ja eri kontinentidel on valus probleem, millega varjupaiga töötajad puutuvad igapäevaselt kokku. Soome punases ristis töötav Elmi teab aga väga hästi, mida see kõik tähendab, sest on pidanud sellega omal nahal läbi elama. Minä olen myöskin ollut turvapaikanhakijana Suomeen, kun tulin 25 vuotta sitten, niin itse on tullut Somaliasta ja silloin oli Somaliassa sisällissota niin kuin alkanutkin. Ja kyllä niin kuin, täällä on kotoutunut ja opiskellut ja 20 vuotta suurin piirtein ollut työelämässä, ja, niin kannattaa niin kuin suhtautua positiivisesti niin, että kukaan ei yleensä niin kuin tavallaan tulossa niin kuin tekemään pahaa toisessa niin kuin ympäristössä, vaan päinvastoin joku tilanne on pakottanut lähtemään omasta maastaan, niin silloin ihminen on niin kuin valmis sopeutumaan uuteen kulttuuriin, kun vaan mahdollistetaan sitä. Ometi teevad just kohalike inimeste eelarvamused uude ühiskonda sulandumise kohati liiga keeruliseks. They're a little bit scared from us because we are from other culture and other religion and something like this. So they have to know that
we are like we are humans, like all humans in the world. It's not matter if we have another religion or another culture or another skin color, but we just came here to Europe to have like peaceful life and to live like other humans in here in Europe, because as you know, we are having wars and problems in our country. So Estonian people and other Europe people must help us, because you know, we are in a big trouble right now, so they must help us. We are like, we don't want any problems. We just want to live peaceful life. Kuidas aga vältida tulevikus kõiki neid kaotatud kodusid, lahutatud perekondi ja purunenud elusid? Milliseid muutusi võib lähitulevik pagulaskriisis kaasa tuua? Ning kas olukorrale on olemas mõni vettpidav lahendus?